Ima li kod tebe romotinje, reci mi? Mašala. Ekstra su ti ovce, druže, mašala. Prva liga je. Ljepota ih vidjet. Evo ga odozgo pase pa će se zaletiti. Ode mi gore, zato ovdje prolazim, ode mi gore onim Milenkovim konjima pa preskoči njima u ogradu. Pa me handri, razumiješ? Pa sam ga morao ovog vodit pa ovog vraćat, pa joj. Ne daj mu vamo. Bravo. Bravo Mališa. Bravo Mališa, hajmo. Bravo. Nije on ni tako loš s obzirom da mu je 2,5 godine, ali jebi ga, koš drijebac. Od vamo, Gabran.